วัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับเราจะพาเพื่อนครูไปพบกับการเรียนการสอนของคุณครูจากทั่วโลกเลยนะครับหลายๆประเทศแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนั้นมาวิเคราะห์กันครับประโยชน์ที่ได้เพื่อนครูก็จะนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนของตัวเองที่โรงเรียนครับอย่างวันนี้ครับมีครู2ท่านจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับท่านแรกครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติศรีประเสริฐครับและอาจารย์ชัยนรงค์แก้วสุขสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์2ท่านมาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์สันติสอนมัธยมอาจารย์ชัยนรงค์สอนประถมนะฮะวันนี้ครับเราจะพูดถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เขาบอกวิทยาศาสตร์นี่เป็นพื้นฐานของหลายๆวิชาเลยฮะถามที่หนึ่งฮะทั้ง2ท่านเคยไปอาจจะเป็นสถานที่ที่ไปเรียนรู้นะฮะมีอะไรที่แปลกหรือไม่เคยคิดว่าไปที่นี่แล้วจะได้ประโยชน์จากการไปพบไปเจอแล้วมาสอนเด็กได้มีที่ไหนบ้างของอาจารย์สันติที่ไหนครับมีอยู่ที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เป็นครูวิทยาศาสตร์มาเพราะว่าเราไม่สามารถจะหาของจริงที่เราอยากจะเห็นด้วยตาของเราเพื่อที่จะสามารถนำมาถ่ายทอดกับเด็กอย่างให้มันน่าสนใจและตื่นเต้นได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องอวกาศนะอวกาศไปที่ไหนอาจารย์ผมได้มีโอกาสไปดูที่ศูนย์สำรวจอวกาศของประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่าจาซ่านะครับที่นั่นก็จะได้เห็นว่าจรวดที่สำหรับพาดาวเทียมขึ้นไปจริงๆจะเป็นอย่างไรเห็นของจริงเลยเห็นของจริงเลยครับได้ไปจับไปแตะได้ไปจับไปแตะเลยครับอย่างนั้นเลยนะแม้แต่ดาวเทียมเนี่ยนะครับดาวเทียมของจริงเราก็ได้เห็นชุดอวกาศแล้วก็ห้องน้ำจริงๆของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรและที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำงานในด้านนี้โดยตรงซึ่งเราไม่เคยคิดเราเคยเห็นแต่รูปดูจากในทีวีมันเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นน่าสนใจอาจารย์เชื่อไหมผมฟังอาจารย์เล่าตรงนี้นะผมฟังผมยังตื่นเต้นไปกับอาจารย์เลยสิ่งที่อาจารย์พบอาจารย์เห็นมาแบบนี้นะฮะของอาจารย์ชัยนรงค์ล่ะครับมีที่ไหนของผมในประเทศครับตะกี้อาจารย์สันติไปต่างประเทศแล้วของผมนี่ที่อุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งครับพอดีอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็มาถามว่าสนใจไหมไปเป็นนักวิจัยปกติเวลาเราไปอุทยานเราจะไปในฐานะนักท่องเที่ยวจะอยู่รอบนอกไปเดินป่าไปกางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยนะอันนี้คือเข้าไปเดินในอุทยาน10 วันครับเดินตามลำน้ำห้วยขาแข้งนี่แหละก็คือได้เห็นนะครับสภาพที่แท้จริงเดินไปเห็นสัตว์ป่าครับกางเต็นท์ใช้ชีวิตอยู่10 วันครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีทีเดียวที่เวลาเอามาสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเด็กเนี่ยเราจะถ่ายทอดจากประสบการณ์เก็บภาพมาเล่าให้นักเรียนฟังก็ถือว่านักเรียนก็ตื่นเต้นไปกับเราด้วยครับทั้ง2ที่ที่อาจารย์ไปก็ได้ประโยชน์มากมายกับตัวเองแล้วมาถ่ายทอดกับเด็กนักเรียนแต่ที่วันนี้จะพาไปครับจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยมองไปไหนขาวโพลนไปหมดหนาวเย็นเยือกขั้วโลกใต้ครับทวีปแอนตาร์กติกาพอพูดถึงขั้วโลกใต้อาจารย์นึกถึงอะไรน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบใช่ไหมที่เกิดจากหิมะแข็งรวมตัวที่แข็งมากอาจารย์ชัยนรงค์นึกถึงอะไรน้ำแข็งเหมือนกันครับน้ำแข็งเหมือนกันขาวโพลนครับผมฟังทีแรกผมนึกถึงความเวิ้งว้างหดหูเงียบเหงาน่ากลัวผมนึกอะไรไปอย่างนั้นไปเลยนะฮะแต่วันนี้ครับจะมีคุณครูวิทยาศาสตร์2ท่านแล้วคุณครูภูมิศาสตร์อีก2ท่านครับได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น1 เดือนเต็มๆครับแล้วก็ไปเพื่อจะไปทดลองไปเรียนรู้ครูนะฮะไปเรียนไม่ใช่ให้นักเรียนไปเรียนครูเนี่ยไปเรียนรู้แล้วเขาเรียนรู้มาเพื่ออะไรได้ประโยชน์อะไรจากการไปเรียนรู้นั้นวันนี้ได้ทราบกันครับซึ่งตอนแรกครับเป็นการเตรียมตัวก่อนจะไปครับในตอนที่ชื่อว่า Sub-Zero Teachers Preparing for Antarctica ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ขั้วโลกใต้เตรียมกายใจไปแอนตาร์กติกาเชิญครับIn 1958, Sir Vivian Fuchs became the first person to lead a successful expedition across Antarctica. 50 years later, his son Peter is still keen to promote his father's sense of adventure and love of the polar region. There are countless people I meet who say, "Oh, your father had an enormous influence on my career." And it's really from that the idea of developing the Fuchs Foundation has come. To mark the 50th anniversary of the expedition, the Fuchs Foundation was relaunched to promote the study of 2 subjects Sir Vivian was most passionate about: science and geography. Every 2 years, 4 teachers of these subjects are to be sponsored by the Foundation to formulate a science project and conduct it in Antarctica. If you inspire your teachers, which is a very good thing, they inspire their students and everyone around them sees the benefit
and there's a big multiplier. I'm just preempting if they don't make In 2006, a modern-day explorer, Steve Bull, was commissioned by the Foundation to head up the expedition and to choose from hundreds of hopefuls 4 teachers who could live up to the Fuchs name. How do you think that went as a way of bringing across ideas? Youngest of the group is Phil Avery, a geography teacher from Surrey. I think the first thing that stood out was the fact that this was an opportunity which was right up my street in terms of being a geography teacher, that was to go to possibly, in my opinion, the most amazing place on earth. And the thing that made it amazing was the fact that it's so alien to me. The conditions, the environment, the weather, the fact that so few people have been there, and put all that stuff together, and it's just a place that you can hardly imagine. And if you can hardly imagine something, then that's what I want to go and see. So that might help you with one. The second geography teacher to join the team is Ruth Hollinger, based in Sheffield. I think I'm a bit of a sort of self-confessed geography geek and, you know, a real interest in geography. I love sort of travelling, different people, different sort of places. And I think going to Antarctica is a fantastic opportunity to use my experiences to encourage more other young people to take an interest in geography and indeed science. 13 minutes left. You're doing the steps of genetic engineering. First of the 2 science teachers is Amy Rogers from Leicestershire. It's something that I've always had in the back of my mind as a place that I'd like to see, because you hear so much about it on the news and about global warming and climate change and how Antarctica is being affected. And because of all the science that's coming out of Antarctica, it's something that's been on my radar for quite some time. And the chance to actually get there and see it for myself and experience it for myself was something that I really wanted to get involved in. And also it just seemed like a perfect opportunity to try and get pupils in as well, and just to share the experience with them. And hopefully to motivate them to just feel a bit more excited about science. There's supposed to be a gene on the Y chromosome that gives you hairy... Fellow biologist Ian Richardson from Cambridgeshire completes the team. I'm fascinated by the challenge of actually making a success of the expedition, of going there, finding out something useful and worthwhile, living sort of successfully out there in really very difficult conditions. So the whole experience is attractive. With the 4 intrepid teachers now chosen, it will be over a year before they and their projects were ready for the expedition. Before they could even think about Antarctica, they had to raise £10,000 to match the same offered by the Foundation. Very quickly, the project changed from being this incredible opportunity to simply a fundraising exercise. And that's what it was, writing to companies, running little things like giving flowers for Valentine's Day, going to craft fairs and running a raffle, anything I could do. So some days were rubbish, some days were superb. And for one member of the team, it was an excuse to get dressed up. It's been a real slog so far. It's writing lots and lots of letters, not getting very much response, and just really a big effort on time and commitment, trying to get people really aware of what you're doing. And it's been a real slog, but it's been really rewarding as well. But this trip would be no holiday. Because the Antarctic is the harshest continent on Earth, the team would have to be acclimatized, and expedition leader Steve Bull organizes a trip to Norway. But it isn't solely to test the teachers' stamina in extreme circumstances. The aim of the whole expedition is for them to do science projects in Antarctica that can then be fed back and inspire children in schools. So this Norway trip is the trial of the science projects. On arriving in Norway, the team make their way to the Ostedalsbreen Glacier, 60 miles from Bergen, where they will be camping for 2 days and 2 nights. It's the largest glacier in Europe and only accessible on foot. A tough climb over some demanding terrain, a test in stamina for any budding explorer. The trip to Norway is also a chance for the teachers to meet expedition guides Carolyn Bailey and Carl Alvey, who would ultimately travel to Antarctica with them. You're going to get secondary movement behind that, though, aren't you? So the only thing about that is that... Barely a mile into the trek, and Ian, plus Blister, is already in need of their care. I knew I was reasonably fit, but I was conscious that I just didn't have the spring
particularly of sort of Phil and Ruth, who seemed incredibly sort of outdoorsy and fit, and I did worry slightly that I would struggle to keep up in certain circumstances. Relishing the trek to the glacier is Sheffield-based geography teacher Ruth Hollinger. I spent about a year of my life on a bicycle cycling from London to the Earth Summit in Johannesburg in South Africa. And if you're going to have an opportunity to sort of have some of those experiences, then you've got to take, you know, the rough with the smooth. You've got to be prepared to endure difficult conditions, being really hot, being really cold, being really miserable, being really happy, and that's what makes the experience at the end of it. After a grueling 4-hour trek, the teachers reach their destination. That's impressive. Bit odd, you've been stumbling across nice, dry, warm gravel up till now, and then you get on this stuff and it looks as this sort of covering of gravel and dirt and moss, and it looks like it should be really grippy, but it's a tiny little covering. Underneath is just blue ice, really, really slippery. Right, shovel that lot down there, and I reckon A little tricky too to put up a tent and secure it to the ice, but it's something they have to master, because these are the very tents they have to erect and use for shelter in the Antarctic. Bit of a restless night on the glacier, just really quite solid sleeping on ice, and I've got a thin, well not thin, this is quite a thick foam mat actually, and although very good at keeping the cold of the ice away from me, it's not the most comfortable thing to sleep on. My science project came about from reading a book by Dr. Mike Stroud, who walked across Antarctica, ran our finds, and has done many Arctic journeys and lots of other bits and pieces. And in there he talks about doing science experiments on himself and random finds as they walk across Antarctica. And that got me thinking. I said, well, can I do something like that myself? Phil has devised a method of comparing the weather with how the team are performing and feeling. The wind speed. He takes weather readings every hour, then compares the conditions to the data he collects about how the team are coping via daily questionnaires. Amy's science project for the expedition is the study of lichens, micro-plant life that grow on rocks. They're one of the only things on the planet that has managed to work out a way to live in such an extreme environment. And I'm going to try and see if I can find anything new in Antarctica, because nobody's ever looked in that area before, and it's going to be really, really exciting if we can find a new species. Most of the ones we're expecting to find are going to be in really deep crevices, so we need to try and find a way to try and get them out. And we're just trying to work out what kind of tools are going to be the best and just get a bit of a practice doing that. You look down here, maybe we could take a section out there. There. Amy's fellow biologist Ian is also looking for lichen, but his project is specifically looking for the microscopic organisms that live within it, called tardigrades. It's like we've hit a barren spot. Tardigrades are ubiquitous on the planet. They're just hardly anywhere where you can't find them. In Antarctica, there's only about 4 species of these little creatures that have been found, and we don't know which ones necessarily were going to turn up in this sort of environment or in what numbers. So a lot of it is simply, at this stage, seeing what's there and whether it's there at all. GPS 61 degrees. Despite Ian and Amy having found very little to study, there is an abundance of subject matter for geographer Ruth. Node 1s,